Hello bayapsong, tini se video kwtal tubui phai manjio, edit khainani time maya bai video se edit khlai maya kwchangma bagwi seu selema hai wngo, hwnkhe yang chwrai bo jala rio, hwnkhe awang to senani din hangraini, hangraini vlog se tini upload khlainai ang. Hwnkhe miya o thapa swnammani, hakor haseui thangkha ta baithang, hwnkhe datino hoki pung sao hwnwi teisa hakor khuruinai jai khaiwi, thapa bokhorok bo miya kwtal kwtal khaimani bwla, hwnkhe thapa phatio hwnkhe kwtal khai teisa khurui hataisa theui risini hwnwi, waisa phano ang thapa rokni kam khaiya kho, hwnkhe tini no ani life ni first thapa chengwi tongo ta ang khurui bokhorok teisa kwpla kwpla khai rwkya mano hwnwi naiwi, hwnkhe bahai bo wngno saimanya norok. Joya sak nai tongdi ani video no, ani video no nai tongkhe like, comment, subscribe, share khaiwi sabaidi. Hwnkhe hangrai rok bahai kati baikha, kwchangmani belai no kwchang suo, o taklai bosoro belai no kwchango. Yang ani bwsala bo kebeng kebeng, ang je khaimani kam khe bobo khaina nangphu, hwnkhe ang khe yango saphul bai hakor khuro, hwnkhe bono khe da borok se yaphari ma rwsio, hwnkhe bini dara song khoroknwi tongo. Bo bai kisa kisa thwngwi borok bol thwngmang thwngmang ano hakor khur tongo hwnwi se rwtharwi phaiwi da yaphari ma rwkha. Hwnkhe khurui tongmaya, khurui maya phano haino tangna muchungjago kebeng kebeng khe. Hwnkhe yang da chikon ni bwsala bono khurui phunuk tongkha. Ang yango kam khai tongo hwnkhe ba, bo yang bono da khainai, ano da khainai kabeng kebeng wngo. Hwnkhe phung asiri siri no mai twi se yakarwi no thapa rok swnam paigina hwnwi kwchangmani bagwi mai rok se chana muchungya, mai rok khuya ta, 10:30, 11ta rogo mang se mai phaisa phaisa mang se chajagwi tong sio tabuk. O je kwchangma hapmani mai se twi phati chajakliya salo. Hwnkhe waisa phano thapa rok swnamya bo bahai bono saimanya. Yango swi bo thwi tongo. Swini bumung khe Charlie, kukuini swi, sobo soitan. O swi je khe mirik mansugo. Kwtwi bo phung hai khe sano borok rok hai khe bo se bisi kok khnaya, mirikmani, mirikmani. Wa warnai jat o swi gunda. Hwnkhe yango ani ama phai tongo. Bahai khe thapa lepa nainani bagwi hwnkhe ang bo swng tongo, waisa phano lepaya kho ba bahai khe jani lepaui chano hwnwi. Hwnkhe ani je mantwi ri tongkha ta ang bo waisa no thap chari thap. Hwnkhe norok naidi ani thapa rokno nugui tamoni bagwi ani thapa rok bisi naithok glak, ang puila swnammani rok bo bwntwi jani wngno saimanya hwnkhe tobo phano puilani swnammani da rwng rwngya hwnwi ang try khai tongo ta. Ulo rogo bo waisa wuisu le thapa khurani kamo nangnai bwle, hwnkhe tabuk simi kisa misa try khai thanani hwnwi nogo sikiui tongo. Hwnkhe norok khe hangraini picnic rok da chabaikha sadi, ang khe hangraini picnic pakna chanani jora kwrwikha. Nogo no awang swnamna rok nango, hwnkhe cherai gwnang rok boro picnic chanai ba kaijakha mane no sikla jibon picnic ses wng thangkha ta, tabuk khe nok nukhungni kam khaina nangta chikon mikon je manmani. Hwnkhe yango chwrai thwng tong sini hwnwi khai tongkha ang phat phat, borok khai bini dara bai thwngwi tongwi jaio. Hwnkhe norok ani thapano nai tongdi ang bahai khe swnam. Thapa rok khurbaiwi lepai ri paibaikha, thapa bokhorok to hwnkhe tabuk yang haduli wngnai se hwnwi nai twi khorogwi kisa kisa ganani lepai rinani hwnwi, hwnkhe ama khai hor burup sao. Hwnkhe nobar phaio hwnkhe ah jaga o, nobar gat khaina bagwi nai hakor khornani bagwi pala naituk tongo, hwnkhe ang khe yango phat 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 khe lepai rwo, hani kisa cha ta je wngtwi je mama sontrop jora twi khe dupsa jaga lepai rwkha, hwnkhe cherai hwnkha khe thwi tongwi kha thapa khaimang khaimang se bono muthurwi ma rwkha thuna muchungjagwi mai charwi bono khe muthurwi ripaikha, hwnkhe yang bo thujani hwnwi ang phat phat lepai tongo. Hwnkhe bo thuya khe aswk kam maya, bo thwngkhe kisa kam mano, bo thuphuru kisa ma kam mano, hwnkhe tei maya, tei khe bini logi no ang bodyguard wngma tongo daily daily no, salbrum salbrum no ama ama. Hwnkhe yango chwng buma bwsano khailai tonglaio, jono jani ja ja kam, hwnkhe norok tong tongdi joya sak. Lepa baina wngkha ani thapa rok, ani thapa ta nahadi kwcharni hwnkha khe mayung bwsa thwi tongma hai wng tongkha. Yang bukung kwpla kwpla wng tongkha, hwnkhe hor wngkha, sarik wngkha, chwrai rok muthurwi paino awang sernani kam khaikha, khwna phungo khe to chajaknai ser mangala mamui songnani bai awang bangwi khainani bai hinwi nai horono chwng proti bosorno awang belep serwi kwlanglaio. Hwnkhe yang ani ama bai ani babu hwnkha khe ano mwrwklaio, ang khe awang bangwi agwi awang belep serwi tongo. Hwnkhe kwchangmani bo kwchangmani hor gana tongkha khe teisa tung tung wngo, hwnkhe gas rogo serna hwnkhe bwsa bwsa serna rok aram nangya, hwnkhe hor tongtwtwi tei awang serna hwnkhe tei kisa sugo, tophano salogo khe to aswk kolom phuru rogo khe thapa rok khe jolok jolok wngo belai. Hwnkhe chwng khoroktamno serlai tonglaio, buma bwsa bupha khainai cherai khe to thujak. Wahan mui songmani thandai thangkha hwnkhe awang bo serbai tei gana tei gana tei wngkha, nai nai thapa o muthungwi tungwi chasinani. tabuk arpor khe songnani simi baki. Hinkhe ordek thapao songnai, ordek gas o songnai, abo hai kheno, hangrai o khe chwng hangrai goriya hwnkhe thapao ordek gas o ordek khe mano mamung songwi pairi mano, hwnkhe sudu thapa no simi naisingwi tongkhe bo kam paijakya wngo, hinkhe nokni kam bo nokhla pharnani pun digra, moso digra, wak rok jotono tongo hinkhe ba, aboni pailiya wngsugo hangrai rok goriya rok phaikha hinkhe kam pailiya, pailiya, belai no pailiya wngsugo. Hinkhe nogo bo khainai kwrwi, babo song to dogano se thangjak hinkhe chwng nogo ama bai kwnwi simi hinkhe chwrai bo tongo masa kebeng kebeng jala. Abo bo bini dara song thwngwi tong phuru simi no jala riya. Ang bini dara song thangkhe logi logi no ama hinwi phikung saka kwbagwi waisukno dolai molai dolai molai khai tong sini. Hinkhe yango ani ama awang onyo twk nawi alada twk bai boksai rwkha. Hinkhe yango to norok nuk mankha na risum rok hasing rok jotono hulai complete wngkha. Hinkhe ama piyaj ranani chengwi tongo. Yango boksajak puhan mui mungsa hinkhe awan to munya kho kotok tongkha. Hinkhe pun bahan bwtwi riya se bwtwi aswk khe nokhor sukha. Hinkhe mui bo thoksukha no, thokna hinwi thoksukha ta, hinkhe ang ordek kam painai yango tabuk chwraino tukuri risinai hinwi bini mami kotor songoro thangwi se tukuna hwno, hinkhe da kotor songoro twlangwi no bongni twi kutung bai no readymade twi kutung bai no tukuri rwkha, hinkhe bono tukuri paikhe se kam paio. Bono tukurunani bo kaisa poja no, bui bai bo tukuya, tukunani bo ang no nango, ri chumnani bo ang no nango, mai charwnani bo ang no nango. Buma nango, buma no nango, bo aswk haino joto jaga no buma no nango. Hinkhe tukuri paikhe se kam painani, nobar bo srwk srwk phaio do, dipor jora o chwrai bwsano tukuruna khaino nobar srwk srwk phaio, aboni bagwi phungo no 10ta, 10:30 aborokni time o tukuru khai nobar aswk sibya, hinkhe bono tukuri painai awan chana hwno hwnwi awan mungkha hinkhe ba, awan charwi tono yango khe phul kobi, alu, motor a songo hinkhe abo khe pun bubuk rwgwi tongo. Yang kwlwi bwsa donang khe awan chai tongo, yang ama tei mui song tongo. Tabuk khe paikha, tabuk o jaga o tongo paper o khe awang bangwi nakha koi ekta, abo khe awang belep, omo khe apple komla rok, mangso kisa, gangla kwkha kisa. इधर देखो तो, इधर देखो जरा, हंसो जरा, हंसते रहो। हम ये लेके जा रहे हैं, जा रहा हूँ। Iko. Iko. Iko, baji kota asuk. To bithupja, ekdom botor khai. Okay. He, bagdi, bagdi. He, nang khukdi, nang bagdi. Rest ready. Awang se chong haro. Tho tho. Swnamdi. Anta chikon thas khe apple, komla rai tongo. Tho tho. Koton chika wandra gundra. I kakha kakha mwkhang kakha mwkhang kakha. Bapre, ano khulumo, ashirbad, ashirbad, ashirbad. Boro mani dati phat phat wngkha. Khulum de, gadong khulum de. Nanan khulum de. Ei, bono ta khulum de, bono ya. Tam sai khaisa. Nong simi khua khua. Nong simi sai khaijak rok. Oro tei chana phaio na hari. Kha. A khulumjaknai bo juta kai, juta kajak, a khulumjaknai bo, khulumnai bo juta kajak. Hili. Bapre. Khuldi, khuldi. Sala. Ani, ang se jala kaita phakai. Hamjwk no 2000 nai. Sajla no bo Aswk kom. 2000 ta kom se. Bi bau phu se. Bi bau. 2000, 2000, nihikni bata hili 2000. Ama 2000, babu 2000.